Ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Проект ӕххӕст кӕны парти Иугонд Уӕрӕсе. Базилинаг бынӕттӕ ӕвзарынц адӕм. Проекты руаджы базылдысты горӕтгӕрон районы цалдӕр ӕхсӕнадон бынатмӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕркаст проекты регионалон координатор Таймазты Артур. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Ацы бынат Октябрьскӕйы цӕрджытӕн сӕ уарзондӕртӕй иу, уӕлдайдӕр сӕрдыгон. Адӕм дзы фервитынц сӕ уӕгъд рӕстӕг, фӕлӕ дзы фӕстаг рӕстӕг сӕ зӕрдӕтӕ нал рад. Фонтанӕн йӕ алыварс уыд базилинаг. Ацы аз ӕй сног кодтой, фонтаны равӕрдтой ног плиткӕ, йӕ алыварс та фӕзынд ног бадӕн бынӕттӕ. Фонтаны алфамблай ма сӕвӕрдтой бырондӕттӕ. Куыстытыл бахардз кодтой милуан сомӕй фылдӕр. Ныр бынат цӕсты ахады. Хӕрзӕрӕджы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом Октябрьскӕйы сӕйраг фӕз дӕр. Фӕндзай азӕй фылдӕр бӕстонӕй нывылгонд нӕ уыд. Раивтой дзы ӕппӕт коммуникацитӕ, парчы фӕзынд ног къахвӕндӕгтӕ. Систӕрӕн баивтой, гыццылӕн базылдысты, дуӕрттӕ бацӕуӕны дуӕрттӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Стӕй рухсытӕ дӕр рухсытӕ дӕр баивтой, сӕ цӕджындзытӕ дӕр, сӕ плафонтӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Уымӕй фӕстӕмӕ ма Централон паркы ӕрцыди конд амфитеатр кӕй хонынц, ахӕм бынат дӕр, цӕмӕй кӕстӕр фӕсивӕд се сгуыхтдзинӕдтӕн сӕ бон ӕвдисын уа. Ныр парчы ис фӕлладуадзӕн зонӕтӕ алы кары адӕмӕн дӕр. Уӕлдайдӕр ног уавӕртыл цин кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн дзы сарӕзтой сӕрмагонд фӕзуат хъеллаугӕнӕнтимӕ. Ныр ӕдасӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй фӕзы ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Алцыдӕр дзы цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ, фӕхъазӕм, фӕкафӕм, фӕлидзӕм. Раздӕр дзы ахӕм площадкӕтӕ ма йеддӕ нӕ уыдис, ерын куыд у, афтӕ. Бынӕттӕм базилын бантыст ӕнцонвадат цард парахат кӕныны Иугонд Уӕрӕсейы программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй горӕтгӕрон районы сӕрмагонд программӕйы руаджы сцалцӕг кодтой дыууӕ ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ авд бирӕфатерон хӕдзары кӕрты. Куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты куыстытӕ, уый сбӕрӕг кодта проекты регионалон координатор, Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Сделано очень много и в Моздокском районе, и в Ардонском районе, и в Дигорском районе, и в Иравском районе. И самое интересное, сейчас подходит к концу именно завершение реставрации Центрального парка имени Коста Ивановича Хитагурова. И самое главное, что жители довольны, и это самое главное. Поэтому мы будем также активно работать, активно идти в этом направлении. Проекты фӕлгӕты республикӕйы куыст цӕуы 2018 азӕй. Йӕ райрӕзтыл архайдзысты фондз азы. Цы бынӕттӕм хъӕуы базилын, уый ӕвзарынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ацы аз проектыл бакусынӕн республикӕйӕн радих кодтой 210 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй базилдзысты 137 кӕртмӕ ӕмӕ 38 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.